kardom. Kechengsi nelitum Mangmun Entertain ahin, a channel ahin pen ilitum angjir karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachenek pen kepathilot atum aphan nelitum a channel ahin pen sodak pen pinremlo. Lapen ahokpet akangsai longji lapen longvek nangji pu asi nelitum choningrilo. Lapen labangso a video kaselam pon lake non kevangji arni ilitum angjir karlitang Sumila Ronghangpi ason thakthak akesung pen chepajok theji aphan pusi nelitum labangso a video selam ponlo. Lapen labangso a video kaselam along kechokche kelele dokok pulote kadokave kelang arat do-an atum sitame nelitum aphan diyapo pusi ningthelo. Ba, kedam liam ta kesup kan. Tirka. Eno ta edi. Oh. Kalang lo. Apa dina kai ta puma si mo ke vir det po bon ko. Selam. Nano nang ke. Terna dam putu ko ju. Oso chelam rai ji pu. Oso aphan bang hem si bidun kok. Arloso ma pinso so ko bidun ke. So arloso tiko. Inut gat oso ta. Ai ko bang akem kebidun ke bang kopi kosone kebiji. Lalu tiko itum akhei ke khei so pinak ma tiko. Lahelo bang akhei ke itum akhei so aphan ke nanglang roplo. Lasi itum akhei aphan ke kaiketa kachenek kaholo titilo. Itum akhei aphan ke khei so pinak ma kijun kilom det akhei ko. Biso arlo atum anta mek langno, nu langno, lahai choklem thap, choklem phru lason jo. Kelang kelang apot ke. Nangli ta chinilo bo non het jong kepho lake Sumila Ronghangpi aphan akereng me kaidut pen apran ke-en lasi anut non ke anuttin a-Karbi sita chini nangpo. Nanglitum nangthan ta neli ta thang chinidet bo nang ke mobile ta henlo lap bo ko. Pini ma chevandet bo ko neli ta lapu pulote mo thek ave. Chemen do chemo ave ta so pulang ma. Hem pensi pacharli bor-idun po neli ta.